Lea ua tulai mai vea le uati lenei afiafi, 52 minute tea le itula e 4 o le aso Sapati lenei i Aotearoa nei, o le tautua faaauau a le Global Kingdom TV, ia aemaise foi o le auaunaga ma le misiona ia e pei ona galulue ai lenei itu o le galuega. E fiafia e faafeiloai atu i Samoa le atunuu pele, i uo ma paaga aemaise foi o le aiga o le Talalelei, so o se tafa o le kelope. Fea lava se mea o lo o mafai ona maua mai ai le auaunaga i lenei afiafi, ia e faafeiloai atu lenei afiafi i le suafa manumalo o Iesu Keriso. E faafeiloai atu foi i lenei afiafi i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, nisi o itulagi o lo o feagai ma toe sauniga o lenei afiafi, ae faafeiloai atu, ofo alofa atu lau polokalame i lenei vaega o le afiafi. E fiafia foi le loto ma le agaga i lenei afiafi ua maua se avanoa ma le auauna a le Atua, susuga i le faafeagaiga ia Galumalemana, o ia o se malo faaaloalogia i luga o le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi. Ia Samoa alo mai, o le toe faaauauina lenei o le tatou polokalame pe a valaau mai le Atua, pei ona i ai ia le talatalaina o le soifua auauna, ia o i latou na mua i malae i le feau ma le galuega a le Atua. Faamanuia tele le Atua i lou faafofoga mai i lenei vaega o le afiafi. Ia, e tuuina atu lenei avanoa i le faafofoga mai foi o Samoa le atunuu pele, lau susuga i le faafeagaiga, ia, se i faafeiloai le paia ma le mamalu o Samoa i lenei afiafi. Ia, ae ta te le i talamea faasolo foi aua le ta polokalame i lenei vaega o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Faafetai mo le avanoa. O le viiga e foi i le Atua, ona o le avanoa ua maua i lenei afiafi. Matua olioli le loto ma fiafia, ona o se avanoa ua mafai ona maua e talatalanoa i le lelei ma le matagofie o le Atua ma lenei polokalame o le valaau mai o le Atua. Amene. Talofa, talofa, talofa lava. Ou te talitonu i itu e fia lava o Samoa ma le lalolagi o lo o maua ai lenei polokalame, ia, faatalofa atu pei ona i ai, ia, sa galue mai foi i Samoa i ia taimi i le polokalame Talai Keriso, le gata i lea, ia, o le soifuaga i le galuega a le Atua, ia, lea ua maua foi lenei avanoa ma lana auauna nei, ia, ma te faasoa ai e tusa ma lana autū ma le polokalame o le valaau mai o le Atua. Faamanuia le Atua, talofa, talofa lava. Usi mai le maimoa ma le faafofoga ona o Iesu. Haleluia. Amene. Amen. Malo faafetai lau susuga i le faafeagaiga, ia e tusa foi ma le faatalofa o silamio foi Samoa i lenei vaega o le afiafi, le maimoa faafofoga mai foi o le aufaigaluega a le Atua. Malo le soifua manuia i lau susuga i le faafeagaiga Galumalemana. Malo le soifua, malo lava le soifua, viia le Alii. O se agaga meemee, o se agaga fiafia i lenei afiafi, ia ua maua se avanoa e talatalanoa ai foi ma lau susuga i le faafeagaiga. Ia aua o le tele o taimi e faalogologo lava ma vaavaai atu i luga o upega tafailagi, ia i le galulue mai foi i Samoa, nisi o taimi o le agai mai foi nei i Aotearoa nei. Ia faafetai i le Atua i lenei avanoa matagofie, ia se i fai foi se sao o lenei itu o le galuega, ia ae silisili le finagalo o le Atua o lo o tatou galulue ai. Ia ae lelei lava le motu o le pa ua iloa, ne i te i ua fesiligia, toeaiina e nofo i Samoa lea foi ua tu mai i Aotearoa, po o le a le afuaga foi o le faimalaga mai, ia aemaise foi ia o le faaopeopea ai foi i lenei atunuu ma le agaga faaaloalo. Faafetai lava mo le faafesili. Ia, viia le Atua. O lo o galulue lava i Samoa, ia, ae ona o le olaga e pei ua ua lua atunuu o Samoa toe Niu Sila. Pei la ona i ai e tatau lava na oo mai Niu Sila e pei lava o mea foi o siaki o le fomai, le gata i lea, ia, toe faafou le penisione, o faamanuiaga a le Atua. Le gata i lea, o nai polokalame e pei faaleaiga ona o le aso fanau o le afafine o si ou atalii, ia le gata i lea, ia o au foi e pei ona faamanatuina lou foi aso fanau i le masina lenei o Iulai. O le mafuaaga lea o le ma tuua foi o le galuega a le Atua, ia, ae ma omai. Pei la ona i ai nai vaiaso e lua ia ua, ua faatagaina ma te omai ai, ia, viia le Atua. Toe foi la i le Aso Faraile, a ua maua le avanoa e faasoa ai lenei polokalame manaia. Amene. Faamanuia mai le Atua, o le ala lea o le ma oo mai ma asiasi mai foi i fanau, ia maua foi le avanoa e fai sauniga ai ma lana auauna nei, ia, ma ua pue atu ai ma nei polokalame. Viia le Alii. Amen. Malo. Faafetai, ia, lea ua malamalama foi ia le polokalame i lenei afiafi. Ia, faafetai i le Atua o lo o maua pea le soifua laulelei, aemaise foi o le faamalologa a le Atua. Lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, faafetai i le Alii lea ua aia solo le tino o lo o maua pea le malosi, ia, aemaise o le faamalologa a le Atua, viia le Alii. Ae o le a tagai loa i le polokalame i lenei vaega o le afiafi, ia, ona o nisi foi o polokalame ua uma faatulagaina mo lenei foi afiafi. Lau susuga i le faafeagaiga Galumalemana, o se polokalame ua toe aumai e le Atua se i maise foi le tupulaga le i ai matou i lenei taimi, aemaise foi le faafogafoga mai o Samoa. Se i toe momoli le le polokalame a le Atua i le taimi foi o le talavou ma le tau amataina mai o le o lou soifua a o tuputupu ae foi. Nei lava ona fausia o se a vaega foi lele ae ta te le i oo mai i le taimi na valaau ai le Atua i lou lou soifua foi e fai ma auauna a le Atua. Ia, po o fea se mea sa aotauina ai lou lau susuga i le faafeagaiga ma e tuputupu ae ai. Ia, e te iloa foi e so o se tagata e faaaoga e le Atua o tagata ulavavale. Ia, e le iloa foi po o i ai nisi o ni aiga ma ni tauaiga o lo o maimoa ma faafofoga mai. Ia, ae lelei lava o lo o vaavaai mai o lo o maua pea le malosi i lau susuga. Ia, po o fea se aoga na aotauina ai, aemaise foi o nai matua na fanauina lau susuga i le faafeagaiga mo le nofo silafia o si o tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai lava ia te oe le uso e pei o le faafesili. Ua ou ata i lau faafesili, po o fea se mea na ou aoga ma aoaoina ai au. Amene. O lau molimau lea e, o se molimau e ola, ona e sa faatalanoa foi ma le auauna a le Atua, Susuga ia Paulo i, pei ona i ai i Samoa. Sa ou talanoa i ai ona o lou olaga, o se olaga e le i lelei se aoga. Viia le Alii. E le i lelei se aoga. Na ou nofo mai lava i le matou aiga e tautua lou tamā ma lou tinā ma nai ou tuafafine ma uso. Amene. E o lava latou i le aoga. Lelei aoga. Aleluia. Atamamai. Ae ou nofo lava i le maumaga ma le vao ma lou le iloa. Samoa i lau faafofoga, e i ai taimi e valaau ai le Atua ia te au. Amene. O le tausaga i lau molimau lea e pei ona i ai, o le tausaga e 1975, o le tausaga lea na ou faaolaina ai. A o lau faaolaina na te i lava ua ou asiasi ifo ou te faalogologo i le i le sauniga faleautalavou i le matou nuu lava lea. Ou faalogo ai laia i le taitai o le autalavou o lauga le upu a le Atua. Ou faalogo, o se lauga mo au. E faapea le tala a le tama lea e lauga, Pe te poto, pe te valea, ae a valaau oe e le Atua, e faaaoga oe e le Atua. Amene. Ua faalogo ua toto i lou loto le upu lea. Ua manaia lava le lauga i lau faalogo. A o lau tala, o au lea e lauga mai ai le upu a le Atua. O le aso lea na fai ai lau filifiliga. Amene. Ina ua sa ou tu mai fafo o le falesa ma ou faalogologo, ae na iu lava ina ou sau ou saofai i tua o le nofoa pito i tua. Amene. Ae ina ua fai le valaau, ona ou savali loa lea i luma ma ou talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou olaga. Amene. Matua ou faafetaia le auauna a le Atua o lo o i ai nei, e ui ana gasegase ia le Susuga ia Mulipola Suani, ae ou te faafetaia ona o le tagata na auala ai lou faaolaina. Amene. Viia le Atua, e le o se faifeau i lena taimi, a o se taitai autalavou. O le uiga la o lau tala ona o le faafesili a le auauna a le Atua, po o fea se aoga na ou aoga ai. Ou te iloa na gata lau ou alu i le aoga po o le 11 i le 12 ou tausaga. Ia e le i taitai lava se na, e le i iloa se mea. O ou galue mai lava lea. Ae ina ua ou faalogo i le upu, na ou lagona ai, pe te poto pe te valea, ae a filifili oe e le Atua, e faaaoga oe e le Atua. Amene. O le ala lea, mai lena tausaga i le 75, o lea ou te manatua le masina, i le masina o Me i le 75, na ou faaolaina ai. Aleluia. Samoa, ina ua oo i le 76, ona ou alu loa lea ou fai i le faifeau. Ou te fia alu i le aoga i Tutuila, le aoga lea faafaifeau a le Ekalesia, AOT lea. Ma ou fai loa lea i ai, ou te fia alu i le aoga. Tasi lava le fesili na fai mai e le auauna a le Atua, Susuga ia Tavita Tasi i na taimi, E te mafai? Ou tali le tali foi lea a Paulo lea i le tusi ia Filipi, a, Ou te mafaia i le faamalosi mai o Keriso ia te au. Amene. A o le taimi o lou uluai alofa lena i le Atua, tatalo, agaponi, faitau le Tusi Paia, e le i lelei tele foi se faitau Tusi Paia, a o se taimi ua matua toaga i ai. Amene. O lau tala la lea e fai pei o le faafesili a le auauna a le Atua. Se ua ou faia le tala a le vaega foi lea ina ua fa, ua fai e Peteru ma Ioane vavega ma fai mai, Se o tagata e le i e le i aoaoina. O faapena lou olaga. Samoa ma lau tala, e fai soo lava lau tala i le matou aulotu. E a? O au na ou alu valea i le aoga, ae na ou saili i le poto ma le faauuga na aumai e le Atua. E te iloa? Oka se tamaoaiga o le Atua. Amene. Se tamaoaiga ua aumai ia te au. Ua ou fealuai ai i le galuega a le Atua, pei ona i Niu Sila, Ausetalia, o Amerika, o Samoa le mea o galulue ai. Auauna ai i le Atua. Ua tele ai tagata latou te iloa au, ona o le finagalo o le Atua. Amene. O lau tala lea uso, o au ia na ou fanau lava i Faleasiu, faiilagi matua na ou fanau ai, ae ou te faafetai i le Atua, fanau fouina lou olaga ma ou galue i le galuega a le Atua. Ia, faamanuia le Atua i le tusa ma le ma polokalame, ia e faasolosolo atu pea le tautinoga e tusa ma le polokalame o lenei aso. Viia le Alii. Amen. Lau susuga i le faafeagaiga, se ua taliga e fia logo lenei afiafi i le fofolaina foi o le fala o tuputupu ane foi ma soifua ane i le le afioaga ia po o le alaalafaga foi na soifua mai ai. Ae ina ua e lagona le i lou loto le valaau lea a le Atua e te fia alu i le aoga. Se i toe foi laitiiti ai i tua le fesili foi lele, i le taimi lea ua aumai e le Agaga o le Atua ua e fia alu i le aoga e pei ona e taua i le afiafi lenei, o le a lau mea na e fai i lena taimi? Ua e toe alu i se aoga po ua e le toe alu i se aoga. Ia, ma toe le i, pei lava ona ou fai atu, ou te le i, mai lava i le 11 i le 12 ou tausaga, ou te le i toe, e le i faapea na ou alu, toe alu i se aoga. Ina ua oo i le taimi na valaau ai le Atua, pei ona ou fai atu le, ua ou ofoina lou olaga. Amene. Ou alu lava i luma o le faifeau ma talanoa ou fai atu, lau susuga ou te fia alu i le aoga. A lea ua ou fai atu, o lana fesili, tasi lava lana fesili, e te mafaia? Ou fai atu, ou te mafaia. Ou te mafaia i le faamalosi mai o Keriso ia te au. Tusa ma le ta polokalame i le valaau a le Atua. Na matua ou tootuli, ou toaga e tatalo, a ou alu i le maumaga, o se mea fiafia ia te au lou tatalo, aumai lou finagalo mo lou olaga. Amene. Ou alu ai loa laia, ua talia ma ou sau ai i le aoga. Ia lea ua fai atu, ou te fai soo ai ia Paulo ma le matou polokalame foi i Samoa, na ou sauvalea ai i le aoga. Le i faapea na ou sau ou te iloa se mea. Amene. Ae ou te iloa, ua faapoto au e le Atua. Faatele e le Atua lou mafaufau. Ua tatala e le Atua le avanoa mo au. Viia le Atua. Samoa, o lea ou te tautino ia te oe le ma polokalame ma le auauna a le Atua nei. Ina ua ou valu i le galuega a le Atua, oka se tamaoaiga o le Atua ma Lona finagalo. Amene. Ou fealuai ai i Samoa. E ou i ai, ou te le iloa e se isi auauna e pei ona i ai. Le tele o Ekalesia na ou amataina, talai ma faatutu ma ou galue ai, auauna ai. O nisi pei ona i ai e faamalosi atu i nisi o Ekalesia, viia le Atua. Amene. Ia o le tala lea e pei ona na i ai, ia, ae usi mai pea lau faafofoga, aua o lea o le a faasoasoa mai lava i le auauna a le Atua, ia ma ou talanoa atu e tusa ma le a? Ma le valaau a le Atua. Nei loa, ou sau ma le vala, i le valaau a le Atua. Valaau au e le Atua, alu, alu e faapoto mai lou mafaufau, faatele lou faleie, faatu le mea e tu ai, ma auauna ai i le finagalo o le Atua. Faamanuia le Atua. Amen. Ia, le faafofoga mai o le aiga o le Faatuatua i lenei afiafi, ia o tamaiti o le Primary School a Faleasiu. Ah! Lea lava, lea lava. Ia viia le Atua. Lea lava e taua le, le agai atu i Tutuila o le sao lea, Ia, i le aoga. Ia. Ia se i saunoa ia i ni nai tausaga ma le toe foi mai i le faaauauina o le valaau a le Atua i le taimi na agai atu ai i le aoga ma le toe foi mai i Upolu. Ia, faafetai i lau susuga. Ua ou fai atu, ou te iloa e, o le ma polokalame ma Susuga Paulo o le, o le mafaufau ma toe fausia le finagalo o le Atua. Ua fitu polokalame ua fai, ae le i uma. E faapena lau talanoa i lenei taimi, e matua tele le valaau a le Atua i lou olaga. Amene. 75 na ou faaolaina ai. Ou te le i ai se isi mea na ou toe mafaufau ai. Ua tiai le tapaa, tiai le pia, a ua ofo lou olaga e auauna i le Atua. Sole, e matua teitei lou tama ma lou tinā. Ua ou talanoa atu i ai, lua malilie, ou te fia alu i le aoga a le lotu lea. O la e soifua le, le, le tinā o lou tama. O fai mai le lou tama, alu e fai i lou matua. A fai mai lava lana tali e te alu, na e alu la ia. E te iloa na tapena e le Atua le lou matua lea. Ia o taimi na, ua 80 ma ona tupu ona tausaga. E ou alu atu lava ou fai atu, Tina, malie lou loto. Ou te fia alu i le aoga a le lotu lea i Tutuila. Te iloa lana tali ia te au, fai mai lana tali, Oi, talofa e si au tama, alu na alu, ou te faamanuia atu ia te oe. Amene. Leaga na o oe lava le tama o le tatou aiga e le i lelei sau aoga, ae alu na alu. Ou sau ou matua olioli i lena aso. Amene. Ia ou alu ou fai atu i le faifeau. Ia ua malilie mai le matou aiga ou te alu. Na ou tapena ai loa lea ou te alu. Tusa ma le valaau, tusa ma le polokalame o lenei aso. O le 76 la, na ou sau ai loa i le aoga. Se fea la sau tala aua sa fai i le ma polokalame ma Paulo lau tala lea. Amene. Ua ou sau nei la i le aoga. Ia, e le faigofie le matou omai i le aoga. Amen. O loa e silafia Samoa e le Susuga Siosi Mageo. O i ina la na fai ai le aoga i Puapua. Seia oo i le 77, ona sii loa laia i tai tafuna i le nofoaga fou o le aoga. A matou atu, o galuega lava, o le aoga galue le mea. Amene. Teuga le fanua, e le faigofie, e tigaina. Hallelujah. Sa i ai foi nisi na toe faamaamulu, a o a'u lava ia i lo'u lava loto, ou te le faamaamulu leaga o le valaau a le Atua. Ae ou te manatua foi le upu a le Atua i le muamua le Peteru lona mataupu e 3, fuaiupu e 14, Aleluia. Amuia le tagata e tigaina ona o le amiotonu. Aleluia. Ou aoga ai, ou galue ai, auauna o le a le mea e fai mai e e na pulea le aoga, ou te usitai lava e fai. Tua lelei le usitai, seia oo i le 79, ua faauu matou, matou foi i le galuega i Samoa. Ia o i ina la lea e matua tele lau tala e fai atu Samoa. Tusa ma le valaau a le Atua e tusa ma le ma polokalame lenei aso. Te iloa lau valaauina, malie lau tala lea la fai toe faafofoga mai a. Hallelujah. A o matou atu i luga o le uafu, i luga o le vaa, po le Aso Toonai na matou na o ai le matou malaga lea i Samoa. Ia, matou o atu loa, toatele le matou aumalaga. O i ai le pule aoga ma matou uma lava o tamaiti aoga. Amen. La foi te sila, tou te silafia le taimi o le team a Suliveta, Kurene, matou malaga lena. Ae matou o atu i luga o le vaa, sole o la e tu mai ai le taitai ma le isi faifeau, o faifeau lea falefa. Fai mai lea o le tala a le taitai, ia, omai tatou tatalo. Matou ua lima ua fai le tatalo. Ua matua tumu matou i le fiafia, aua foi lea ua oo i Saiu po la o i aiga. Ae fai mai loa ma le taitai, Ofo mai se isi o outou na ua faauu. O le matou faauuga la, o a'u, e i ai le faifeau e igoa ia Seuga Aumua, o le faifeau e igoa ia Peria, le gata i lea o le uso e igoa ia Lotovale Kereti, ia ma si tama e igoa ia toeaina la na o le Tutuila e igoa ia Sam. Ia, fai mai, ofo mai se isi o outou i le tausaga tolu, e alu i loto i Pue Aleipata e fai lotu. Ia, e leai ma se isi na ofo. A ua ou faateia lava au i le fai mai o le susuga a le Taitai, Sopi, usitai mai alu. O oe e fai mai le Atua, e te alu i loto i Pue le. O lau vala, o lau tala la mai ke tusa ma le afiafi nei. O le valaau a le Atua, ma ou alu ai lava i lena po. Te le i oo i lou aiga. Amene. O se po na ou matua tagi ona faatali mai lou tama ma lou tina, a nai ou tei, a o lea ua ou le oo. Amene. A ua ou faalogo i le upu lea, usitai mai alu. Wow. Usitai mai alu. Ona ou usitai loa lea i le po lena ma ou fai atu, ua lelei. Ia, ona ma o ai loa lea ma le faifeau falefa. Amene. Ia, ma o uma malolo ai, ou lauga ai i le taeao. A o le mea la ua fai atu, ua amata nei ona agai mai faigata o le galuega. Malie lava. Ona e fai mai le faifeau, fua lau lauga leaga o le 42 ou sau le pasi. Ia e manatua le taimi lena e ta te le i iloa fuafua lelei ni lauga i le umi ma le puupuu. Amene. Ou lauga, ua uma la le lotu, e agai atu loa e fai le toanai, e faalogo atu loa i le leo fai mai le tama i le auala, ua sau le pasi. Leai lava se isi mea. Ua matou agai atu i le pasi. E lau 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 tala. Ua ou vaai i loimata o le faifeau ma lona faletua ua maligi, ua tagisi mo au. A o lou tagi foi o au ia, ua ou oso i luga o le pasi ma ou valu loa agai i la outou pue. Tusa ma le valaau a le Atua. Pei o le upu a le Taitai, Sopi, usitai mai au. Ou te iloa lau tala Samoa ma le au kerisiano, ina ua ou taunuu, ma alu le pasi ta tea le 12 ae taunuu i le 5 i le afiafi i le mamao leaga le auala. Amene. Ae ina ua ou alu la, faafoe o le autu lea, manaia tele le autu, alu e tusa ma le valaau a le Atua. Ae manatua, ou te le iloa le mea e tu ai loto i Pue. Ou te le iloa le mea e tau o Aleipata. Pau le mea lea, o le faalogo po o fea le mea e tu ai. Ou te iloa le tala a le faifeau lea na fai i ina i Falefa i le ave pasi. Tuu ifo lava le aoao lea i loto i Pue. Tuu ifo le aoao lea. Ou alu au faapea le isi ou mafaufau, pei au o se tuuga o se faatau foi lea a se aiga. A o i ai la, ou alu lava la, ua taunuu la lou, ia le, fai mai loa le amepasi, lau susuga o Lotoipue lea. Lotoipue, e tasi lava le auala e alu i totonu o le nuu, lea ua tu ai le pasi. A ou alu foi la i le pasi, ou tatalo ma ou fai atu i le Atua, le Atua, ou te le iloa po o ai e faatalia au. Ou te le iloa le aiga. Ou te le iloa le fale. Amene. O lou taimi muamua lea la ou tu ai i loto i Pue i Aleipata. A o oe e te faia vavega. Te iloa le valaau a le Atua, e te alu ai ai tagata e faafeiloai oe. Amene. A ou tu lana pasi ua ou savali i le isi ituala. A ou vaai atu, o la e savali mai le tamaloa, tamaloa lapoa lava le sau lava fai mai ia te au. Talofa lau susuga, o la e sele lou fusiua i lena taimi. O fea le mea e te mana? Se iloa le tali o ou fai atu, ou te sau e fai le matou lotu, ae ou te le iloa le aiga e fai ai. Amene. Ou te le iloa le fale e fai ai. Fai mai le tamaloa, sau, susu mai. Ia, ua ma savali lava, ma o atu lava, tau le fale o le toeaina. Te iloa, o le toeaina lea e fai ai le lotu. Amene. Ua ma o atu fai mai le tala a si toeaina, talofa e, susu mai, se i fai muamua lava sau toanai, ona tatou talanoa ai lea. Ia, ua laulau mai le toanai pei foi na, ia, na taimi, ia o le talo lava ma le luau ma le koko, ia, ai fiafia. Ua uma loa e fai mai le toeaina, o maua, ua ma filifilia e fai le lotu i nei i le ma fale. Ua, ua sau le mafanafana, ua sau le lagona olioli. Amene. Ia, talanoa mai loa le toeaina, faapefea ona fai? O le valaau a le Atua lea ua ou alu ai, e tapena i le Atua. Amene. Ou fai atu, ia, o sue mai nai moli, moli penisini foi se tolu pe fa, faamalamalama ai le fale e fai ai, ia, fai loa lea o le lotu. Latou loa laia e taitai ma ou lauga e amata le tatou lotu. Samoa, viia le Atua. E iloa e tasi lava le pese na usu ou tu i luga faafeiloai ma foi le matou mafutaga i lena afiafi. Usu loa ma le pese ou fai atu, ia mulimuli mai, e lelei le Atua. Amene. E lelei le Atua. Aleluia. E lelei le Atua. Ia ua pepese mai ua toatele lava tamaiti la ua i, e lelei le Atua, ina ia ave au agasala, Ua ou saoloto ai nei. Amen. Ua uma loa. Fai loa ma le lauga. E leai se viiga aua e le i faia, e le i ai lena mea i lena taimi. O lea faatoa tau amata le lotu. Te iloa na tatala e le Atua le pusa o le faauuga. Matua faauuina au e le Atua i lena po. Ou lauga, ua fai le valaau, oka oka e le tele o tagata ua omai i le valaau. Ina ua uma la, fai mai loa le toeaina lea ma mai ia. Sau loa e sui fale, faleoo la lena le, ia, sui ai lou laei ma, ia na e susu mai ai la ia fai le tatou meaai, tatou iputi. Ou sau, o la ua saofafai le toeaina lea ma isi toeaina e toatolu. Ua e vaai le tatalaina e le Atua o le avanoa, tusa ma lana valaau, pe a tatou usitai e tusa ma le valaau. Amen. Tatou o e tusa ma le faaaliga a le Atua. Amen. Aua o le mea lea na fai mai le taitai ia te au, Sopi, usitai mai e alu, ua faaali mai le Atua, ua i ai le aiga, Ua i ai tagata e fai ai le galuega a le Atua. Ou sau loa lea, ua fai la le matou meaai. Ua uma ona faafetai mai le matai o le aulotu. Ia, sau ai loa ma le upu i tua fai mai, ua amata le tatou lotu. Ae a oo taeao, ia na e susu loa lea leaga o lea fai mai e te le i oo i le tou aiga. Ia na e tapena mai loa laia e te nofo i inei ma fai le lotu. E iloa, o le valaau a le Atua. Ina ua ou foi la, ua ou alu i o i le Taitai. Ua ou alu atu lava o le matou fale i tua, o le fale o le faifeau e i luma mai la, lata i le auala. Ua te i lava le Taitai ma lona faletua, ua ou alu atu. Ia ou ataata atu lava, ia ou fiafia mai le Taitai ua ou alu atu. Ou fai loa i ai, faamatala loa le mea lea ua tupu, ma ou fai atu loa i ai. Ua valaaulia au e le aulotu, ou te amata le lotu, ma ou faifeau ai i le lotu. Viia le Atua. Ia, fai le tatalo faafetai. Fai mai loa, ia, a oo loa lea i le isi toalaka, tatou o loa lea e momoli oe i loto i Pue i Aleipata. Sole, ou alu loa la i gauta i le matou fale. Ua teetee ua feiloai ma lou tama ma lou tina ma... A ua teetee foi i le faaupuga lea, o le Aso Toonai e momoli ai au i Aleipata. Sole, toa ese foi nā mea lea faatoa e iu mai, a lea ua maua le nuu e te alu i ai. A e alu e tusa ma le valaau a le Atua. Amene. E le faiaga le Atua. Le Atua e vave mai, le Atua e gese mai, le Atua e sau i lona taimi. Ia o lau tala atu na mai, tusa ma lau faafesili foi i le amataga. Ia na ou matou o loa na e momoli au. Tusa ma le, pei ou te talanoa i le faafaigofie o mea i aso ia i le galuega a le Atua. I le i tau na o au lava na faatu ai le lotu. Oo lava i le Aso Sa mai, ia le taitai i na taimi, oo i le Aso Sa, tago e fai sau upu e amata ai le lotu ma, ma e nofo ai loa i inei. Viia le Atua. O lau tala atu lea e tusa ma le valaau a le Atua. E le laitiiti lau molimau, e tele lau molimau. Amen. E tusa ma le valaau a le Atua i lou olaga. Praise the Lord. Aleluia. Viia le Atua. Faafetai, malo le saunoa i le afiafi lau susuga i le faafeagaiga. Po o e tau manatua le tausaga tonu lava lea na lea ua i ai le talatalaina foi o le valaauina ma le ia o ai foi le suafa o le toeaina lea na faafeina lau susuga i le faafeagaiga mai mo faafofoga mai foi o si o tatou aiga. Mai, tasi lea meaalofa a le Atua ia te au i le taimi nei. E le galo ia te au tagata uma lava na agalelei i le Atua ma ou alu ma faatu ai le galuega a le Atua. O le toeaina la lea o lona fale na faatu ai le lotu, o le igoa o le toeaina, e igoa ia Tavaga Feagiai. A o tagata ia o toeaiina ia na maua lena po e tasi. Sole, ese le matagofie. Ou te iloa e, o se lauga mua lea ua tele ni matai pei ona i ai. E tolu matai na faaolaina i lena po. E i ai le toeaina igoa ia Faigata Vaa o le matai. E i ai le toeaina igoa ia Seu, ia o le matai foi. Ia le gata i lea, o le toeaina lea e igoa ia Kavana Feagia. O latou ia na faatu ai le, le, na amata ai le lotu. O Seu, e lua la Seu, o le toeaina igoa ia Seu Peni, ma le toeaina igoa ia Seu Faiva. O le ese le matautia o le Atua. Atoa ma o latou aiga, faaolaina i lena po. Viia le Atua. E i ai ma se isi tinā matua lava sa i ai i lena taimi, sa faaolaina lona olaga, a o se mea fiafia ia te ia i lena po, ona ua tu le lotu. Viia le Alii. Ia o lau tala lea e pei ona i ai, ma ou nofo ai loa. Nofo ai, galue ai, auauna ai, seia oo foi ina maua le lotu i Satitoa, ia ona ou toe see atu laia i ai e tusa ma le valaau a le Atua ma le tatou polokalame i lenei afiafi. Viia le Alii. Amen. Malo, faafetai i lau susuga i le faafeagaiga. Viia le Atua ona o Lana meaalofa i lou soifua foi aemaise o le valaauina pei ona i ai le tatou polokalame pe a valaau mai le Atua. Ta te le iloa po o ai lea e faafogafoga mai lenei afiafi Galumalemana, vaeane lau susuga i le faafeagaiga. I le aiga o le Atua, ia po o ni talavou, po o ai foi, ae o lau au ia faalogologo i lenei afiafi ma le faafofoga mai foi o si o tatou atunuu. O le usitai o le mea e sili ona taua. Faafetai i le Atua ona o lou usiusitai i Lana valaau. Amen. A vaavaai atu foi i lou soifua, ua loa foi lou soifua, ia masalo lena taimi e le i taitai ona ou fanau vaeane le faafofoga mai o Samoa. Amen. Ae o se faamanatu foi lea mo tatou uma lava Samoa le atunuu pele. O ai na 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 iloa o nisi o faafofoga mai ua leva ona valaau le Atua. Amen. Ia ae avea lenei polokalame o se fesoasoani ia te oe. Lea foi ua ou faalogologo aemaise le faafofoga mai o si o tatou atunuu, na alu e leai se mea, na saele fua e leai se mea, ae na o ma le Atua, ona o le usiusitai i le finagalo o le Atua. Ae manatu, faaauau lau saunoaga Galumalemana, lea ua faalogologo atu foi, ia lea taua mai foi le isi nuu. Amen. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai. O le valaau a le Atua, ia e usitai i ai. Leaga e tele tagata popoto, tele tagata faaaogaina. A o le mea lea e taua lava ia te oe ma au, o le tatou o e tusa ma le valaau a le Atua. A ou nofo ai i loto i Pue, sa i ai lou mafaufau faapea, e tatau ona i ai se isi lotu i Aleipata. E tatau ona ou alu e fai sau talaiga. Na uma loa le tolu masina, ou alu loa ou fai atu i le matou lotu i le taimi o fono tatalo, fai atu, tatalo mo au, ou te alu e, ou te talai i Satitoa, i Malaela, Satitoa, i le alu lea i le isi itu, a o le isi itu, o Saleaaumua e tau i Samusu. Ia, fai la faapea lau polokalame, o le Aso Lulu, ou te alu ai i talai. O le isi pito, ia ou te alu ai i le isi Aso Lulu. O le isi pito lea e amata i Malaela e tau i Satitoa, ou te alu i ai i le isi Aso Lulu. A ou alu la i le isi, le isi aso, tatalo i le Atua. Ou alu lava lea, ia ou alu atu i lea fale, tali leleia, alu atu i lea fale, tali leleia, alu atu. Ae i ai lava le fale o le o le fale fogafalelua, ae loka foi la. O la e i ai tagata ae Pei e agagatā ia te au na ou alu e tuitui i le fale lea. Ae oo lea i le isi aso lulu fai loa lau ou alu loa, ou tu loa la i le fasivaivao. Manatua Malaela ma Satitoa e va i le fasivaivao. O nā tai lea e tu ai le uafu foi lea, ia, ou alu atu loa ou tu ai i ina, ua sisii ou lima i luga ma ou fai atu, Le Atua, se ou te fia afe i le fale fogafalelua lea. Ou alu e tuitui, a ia e faataga mai ia outou. Pe loa Samoa e tusa ma le valaau a le Atua. Amene. Ou alu atu loa i lena taimi, lena taeao, ou alu atu loa tuitui le fale. Ou atu, ua sau le teine. Sau loa le teine ua tala mai le faitotoa. Valaau i lana tama, toeaina matua lea. O le faifeau. Ia, ua ala e sele ai lou fusi ua Fai mai, oi faifeau. Ou te le iloa le faifeau. Ia, fai mai, ia, fai e susu mai. Ou alu atu loa ou saofai, saofai la le toeaina i luga o lona moega, a ou saofai i lona nofoa faamoemoe. Ia, mai loa, ia susu mai. Fai atu, ia, oe le tama matua, ia foi o lo outou aiga. Uma loa ou fai atu, ia vaai oe tama, ou sau fai se ta tatalo, ona ou toe alu ai lea. Fai mai, oi, se toa manaia foi lau, fai atu, ou sau fai se ta tatalo, ona ou toe alu ai lea. Fai mai, ia ua lelei. Ioe, ou tatalo loa. Ke iloa le tala foi lea fai mai, ia e tatalo i le mana. Amene. A ou tatalo la, ou tago loa, faamanuia le toeaina lea. Faamanuia lana fanau. Faamanuia fanau a lana fanau. Faamanuia le aiga uma o e galulue, o e otisagi, o e... Ua faalogo, ua faalogo le toeaina i lau tatalo. Ah, se, se ua logo malie ia te ia lau tatalo. Faamanuia le tama. Faaopoopo ni aso se tele i lona soifua. Ou te le iloa, o le tamaloa lea, o le tuua lea o le nuu. Ia, ua uma loa. Fai mai loa le toeaina, Faafetai lava, malo tatalo. Aua a ou tatalo, e faamoni mai lava le toeaina, aua foi le toeaina e Metotisi. Ia, fai mai loa la ia. Ae te le i alu, a o lau fesili, o ai sou tama? A o ai sou tina? Ou fai atu loa lea, o fea sou tou nuu? Ou fai atu, o lou tama o le Faleasi'i, a o lou tina o le Laulii. Fai mai loa le tala a le toeaina, oh, talofa e, o ai lau, o ai o Laulii i lou aiga? Ou fai atu loa, tama o lou tina, e igoa ia Leota Taisali ma le lomatua e igoa ia Togi. Se iloa Samoa e le matautia o le valaau a le Atua. Amene. Le taimi a fai mai toeaina, sau, sau e feiloai mai. Ua feiloai atu loa la i le toeaina. Sau, fai mai le tala a le toeaina, oi, talofa e, talofa e, faafetai i le Atua ua ou vaai i le, i se tama o Selau le igoa o lou tina. Faafetai ua ou vaai i se tama a Selau. Selau le tama a Togi, o lona tama ia Leota Taisali. Oi, faafetai i le Atua. Amene. O lea ua, ua ese le mea lea ua oo i ai le talaiga, a, e tusa ma le valaau a le Atua. Pei o le ma polokalame lenei taeao. Amene. Ua uma la, faasolo la lau tala. Ua uma loa fai mai loa le toeaina, ia, sau loa e alu, tago i lau tupe lea, o lou aiga lenei, so o se mea e te manao ai, na e sau lea. Sau e tau mai, ae fia alu e asi i Faleasiu pe a leai, ia na e sau. Viia le Atua. Amene. Ou fai loa lea, o lea ua fai mai le toeaina, so o se mea e te manao ai. Malie la, ou te le i manao, te iloa, pei o le mea foi lele, ou te le i manao i se fanua, po o se fale, po o se tupe. Ou fai loa i ai le toeaina. Ea, e te malie la, ae mafai na matou omai e usu le matou pese i luma o lou malae, ia ma fai sau lauga. Fai mai, o le a lena mea? Ou fai atu, se o le matou polokalame e tau o le open air. Amen. Fai mai, ia o le a mea e tuu ai? Ua lelei. O lea toa solulu. O a fea la e fai ai? Fai atu, matou te omai i le afiafi o le Aso Sa. Ia, manatua la, o le taimi lena i na aso, o le tumu o tafaoga foi lea i le i le malae lea, aua o le malae, le toeaina e nofo i le malae o le nuu. Ou sau loa, fai le matou fono tatalo ma ou fai atu, tatalo mo au. Ou te usu i Apia, ou te alu e sue mai ni mea faaleoteleleo e fai ai le tatou sauniga i o i Sanitoa. Ou sau, tapega ai le Atua. Ou sau au alu i Lotopa, maua mea, maua suga seuga, maua se faifeau lea na taitai i le pule aoga e ia Timo. Fai mai, ia, lelei. Lea la ma o atu fesoasoani i le, i le open air. Te iloa oe Samoa. Pau lava na o le talaiga. Oo lava i le Aso Sa, matou olo i le afiafi. Ou fai lau tofiga ou fai atu, ia, sauni lau susuga Seuga e lauga, a susuga Timo e faia le valaau, ia o au e taitai. Ia usu usu nai o matou pese. Uma te iloa e oka se matautia o le Atua. O le taimi o le o lota malosi i le upu a le Atua. Amen. Uma le lauga a Seuga, fai mai le susuga pule aoga lea ia Timo, fai mai, Sofi, oso sosoo le lauga. Ia ua oso atu lava, sosoo atu le lauga. Seia oo ina fai le valaau, te iloa, oka le tele o tagata na omai i le valaau. Amene. Ua uma la le valaau, ua uma le sauniga, ou fai atu loa lea, ia, e fai le lotu i Lotoipue. Tasi lava le nuu e vaai, Lotoipue, Malaela, Satitoa. Te iloa ana ua fai la le lotu i Lotoipue, ona o atu uma lava tagata ia, o atu e faalogologo. Ua uma la ona fai le lotu ou fai atu, ia, faafetai. A i ai le tagata e fia sau i le aso Lulu, ia, sau lea. O se mea e ofo ai le Atua, i le Atua ma Lona finagalo. Fai atu le aso Lulu, a se ua toe omai foi tagata ia. Amene. Ou talanoa loa i ai ou fai atu, a tou mananao e fai se tou lotu, se tatou lotu i Satitoa, fai mai, ia, e mafai ona fai. A leaga e fai mai le toeaina lea fai mai, leaga, ia e mafai ona fai, a o le mamao la i uta i le mea e fai ai, tatou o i ai e fai i uta. E kosokoso mai lava e le Atua, tau mai i le aualatele le loto. Ese le sao o le mea na aumai e le Atua. Amene. Mamao ou sau logo le taitai, ua maua le lotu i Saikao. Ae mai le taitai, ola le mamao i uta o le fale. Au fai atu, e toso lava e le Atua tau le auala. E sao lava lau tala. Ua alualu le lotu, fai mai le isi toeaina, ia, manaia ia le tuu atu i tai i feololo atu i tai ia le lotu. Fai lou faleoo la i ai, ia fai lena faleoo. Ia alu alu, alu atu le isi toeaina fai mai, sii atu le lotu i tai, sii atu e fai i lou fale. Ia, augofie matou o fai, seia oo lava ina faamanuia mai le Atua, ua maua le fanua o le lotu. Valaau a le Atua, usitai i le valaau a le Atua. Na e vaai lea i vavega, na e vaai lea i faaaliga, na e vaai lea i le mamalu. Viia le Atua. Tigaina, e o fai, o se tigaina o le galuega a le Atua. Lota fesiitai solo i le galuega a le Atua, ae tua lelei. E i ai le taimi e tali mai ai le Atua. Olioli ma fiafia lava, auā o i le lagi lo tatou taui e tele. Ia, e i ai foi lea na uma foi Satitoa, ou te le i umi ai foi Satitoa. Te le i umi ai foi Satitoa. Ia, ae sii atu i le isi nuu lea o le a faasolo atu i ai. Ia, tuu atu pea le Taitai o le tatou polokalame, viia le Atua. Amen. Aleluia. Viia le Atua i lenei afiafi. Faafetai lava i lau susuga i le faafeagaiga Galumalemana. Talitonu o lea e lava lava le ta taimi i le isi ta nuu e tasi lea e totoe. Ia ona o polokalame faatulagaina foi o le tatou auaunaga i lenei afiafi. Ae faaauau le saunoaga. Faafetai mo le faasoa i lenei afiafi. Faafetai la i le Atua. O le polokalame manaia i la'u lea lagona, o le valaau a le Atua. Ua valaau la le Atua ma ou manu, ua ou nofo ai foi i ina i Satitoa. E pei ona ou fai atu, e le i faigofie, ae a e onosai ai, pe na o tamaiti lava le lotu, sa ou onosai lava e fai, leaga ou te iloa, fai mai le Atua e fai. Amene. Na fai mai le Atua, alu e fai. Viia le Atua. Ua e manatua foi le, le Tusi a Ieremia e 33 lona fuaiupu e 2, O ia na te faia, o ia na te saunia. Viia le Atua. Amene. Saunia e le Atua mea uma. A ou alu atu la i Satitoa, e le i pe ai lava lou loto talai. Ou te alu lava o talai, talai atu lava. Te iloa nei, tasi lea tala e ou te fai atu ia te oe, o au ou te augofie, po o fea lava le mea e fai mai le Atua ou te alu i ai, ou te alu lava. Amene. O le nuu la lea la na ou la sosoo atu i ai, o le nuu lea o Matatufu. O Matatufu, e fai lava si mamao i le va o Matatufu ma ma Satitoa. A ou faitaua nuu e pei ona i ai, ia o, o, o Satitoa, ona soo lea ma Ulutogia. O Ulutogia soo ma Vailoa, o Vailoa soo ma Lalomanu. Ia o Lalomanu, ona vaivao loa lea i ai le mea lena e tau Tui Alemu. Ona sosoo atu loa lea ma Saleapaga, Lepa, Aufaga, ia faatoa vavau, Matatufu loa, Lotofaga, Matatufu. Ia, o le sau faalogo, e fai lava si mamao a, ae ou te savali ai lava. Na fai lau tala i le isi, i le isi polokalame, na ua ou oo i Lepa, ua ou oo la i le isi aiga lau talaiga, fai mai loa laia o, o fea le mea e te tofa ai, matua mamao le mea e te alu i ai. Ou fai atu loa laia, Ou te alu ona ou moe lea i le aiga o lou tama i Ile i Vavau. Fai mai oe, o oe se Vavau? Ou fai atu, O le, o le tama o lou tama o le Vavau, a o le tina o lou tama o le Faleasiu lea na ola ai ma matou nofo ai. Fai mai le teine, le, le si tina lea, fai mai, Ea, e te tau alu mamao la i, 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 le, i Vavau. Moe loa i inei, tatou nofo i inei ma moe ai, ia na e usu ai le taeao. O au foi, ua tala mai le gafa o le Vaelupe oe e saunoa Galumalemana, lau susuga i le faifeau. O le pa lea e te saunoa ai? Ia, o le pa. Ok. Ia. O le pa lea o lea la, lea la u moe ai nei i, i le, i le aiga lea. Ia. O le aiga o lou tama. Manatua, o lou tama, o lona tama o le Vavau. A o lona tina o le Faleasiu. Le ala matou Faleasiu lea. Ia. Ia, ae fai mai loa le teine, ai te alu la i Vavau. Moe i inei, o matou o isi tagata Vavau. Tala mai le gafa o le fatu, oi, Sole, ia ua lelei la. Ona faatoa ala lea i le taeao, fai atu, ua uma le iputi, fai atu, ia o le a faaauau lau malaga. Leaga ou te fia pai i le mea lea o Matatufu, le nuu lea o Matatufu. Ou alu atu loa, ia, o Lepa, Saleapaga, o oi o Aufaga, o Vavau. Ia, faatoa oo loa lea i Lotofaga, Matatufu lava la lea. O i ina la lea na ou talai ai loa. Ona e fai mai le Atua, Matatufu le isi loto. E iloa lau tala mai. Ua uma le talaiga i ina, ona ou toe foi mai loa laia. Ou te le o iloa polokalame a le Atua. Ua uma ona ou asa le mea ia le nuu, ae te iloa na ua o atu le aoga le Tusi Paia i Tutuila, ae o atu fai mai ia te au, Sopi, sau tatou o e te e alu e tatou te o i Matatufu. Ia, ua fai atu, ia ua lelei, ua uma ona ou talai i Matatufu. Matou o loa, o i ina la na maua ai loa ma le lotu. O le uiga la e tusa ma le valaau a le Atua i lou olaga. Amene. Ua, ua maua la le lotu i le aiga lea ua maua le lotu. Ia, ua o atu le komiti foi a le lotu e faatu le lotu. Ua o atu le Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa, ua faatu le lotu. O le mea la e malie mai, ua oo nei i le aso Gafua la matou o ese mai ma mataupu. Fai mai loa le taitai, ia, o le tagata o le a nofo i inei, ia, o le Susuga ia Sopi. E le i faigofie lena aso. Ma ke le i faigofie lou tagi aueue na taimi ona o lau nofo. E i ai le mea na ala ai ona ou tagi. E i ai le mea na ala ai. Ou te usitai i le valaau, a o foliga o le mea lea la ou nofo ai, matua ou le fia nofo ai. O le fai o le isi itu e vao a atoa tai ma uta, na o si mea lea i ai si aiga lea. Ia, o e a lou faalogo atu mai ia, usitai mai e nofo. Ou nofo lava tusa ma le valaau a le Atua. O lea ou te le tuua i lalo le Atua, ou te tuua i luga. Amene. Ona ua ola le malaga i lena aso. Se o aso le loimata, le tele o le loimata na palasi i lena aso. Ona o le alolofa ia te au, o lea la ou nofo foi ma tatou. O le faaupuga, ia, nofo i nei, lea la se si aoao e vaai se totoa, ae nofo i nei e amata i nei. O oe e i ai lau meaalofa, talai, amata ia le galuega a le Atua. O lau tala la, faaauau lau tala i le i i ma tatou, ona ua ou moe la. Ua ou uma loa ua ua loa si aiga mai ia, sau loa e fai sau malolo. Ua ou moe. Moe ma ou loimata i lena aso. I le pa lea? I Oi, Matatufu. Matatufu lea. Mea te ofoi mai. So se mea e te le i whanau ai, ae na ave i ai oe e le Atua e tusa ma le valaau, e faatupu e le Atua lou olioli. Amene. Te iloa ua ou ala. Ua fa, ua matua tuu e le Atua le olioli i lou loto. Faaolioli lou loto, le ai ma sou faapea. Faamatagā lenei nuu. O fea ou nofo i lenei mea? A o le olioli ua tuu e le Atua i lou loto. Amene. Ua uma ua mai le aiga fai meaai ma fai ma oo le afiafi, pese le matou lotu, vaai mai le aiga, a, sole, se ua matua ou fiafia e pe. Te iloa le mea lea o le valaau a le Atua. Te le faanoanoa i le valaau a le Atua. Alu e tusa ma le valaau a le Atua. Amene. Amen. Alu le nuu ou te faasino atu ia te oe. Fea le nuu? Se ou te le iloa. Viia le Alii. Amene. O lau tala lea e tusa ma lenei taeao, nei taimi o le afiafi, lenei polokalame, faafetai lenei polokalame. Amene. O le valaau a le Atua. Ia e usitai alu. Praise the Lord. Ia e augofie alu. Alu e i ai le Atua. Leaga fai mai Iesu, o na o, ou te ia te outou. A faamanuia ifo, faamanuia i ai. Agalelei, i se mea te pole ai ou lavalava, meaai, tau lava le ai i le faigaluega. Mea uma ou te tapena mo oe. Faapena lenei onosai ai pea seia oo na faamanuia mai le Atua. Samoa, ou tau atu ia te oe le faamanuia o le Atua. Amene. Ana ou le usitai, ou te le manuia. Ana ou le usitai ou te le manuia. E oo le taimi nei, so o se mea ou te alu i ai e manuia lava. Amene. Aisea? E le o au o le Atua. Tā lava le taimi ia, pei lava ona ou talanoa, e tele ia o lau molimau, le i taitai, ae ona ou te faapea atu ia te oe i lenei taeao, polokalame lea ou te faia i Samoa, talai Keriso. Amene. Talai le finagalo o le Atua. Viia le Alii. E le tau sue ai nisi ma te, ou te alu ana o au. Aisea? Valaau lava le Atua ia te au, ou te alu ana o au. Amene. Talai faamanuia mai le Atua. Viia le Alii. Se i faaauau tasi atu lava sina au tamaitala. Amen. Amen. O le o Matatufu, na muamua la tu Matatufu i lo vavau. O au la o le vavau. Ona o atu la ia o nai isi uso ia vavau, e i ai ia, ia nisi o uso na o atu lea ma fai mai ia te au, tatou o e talai le tatou nuu. Matua lelei. Lelei ou te fiafia leaga o lea e fai ma ou alu atu e asiasi matou aiga i vavau. Ia, ona matou o ai la. Pei lava o la ona i ai, ua talai ai. Ua maua ai foi ma le lotu i vavau, faamanuia mai o le Atua, ona o le finagalo o le Atua. Ua le, e le tau talaia ni aiga. Amen. I fiu ai matou aiga, ou fai atu, leai, tou malilie. E le o sau e talai ma fai ni tatou aiga leaga a tatou o loa faaleaiga, ia, tou feitai loa lea ia ia au. Ae a tou iloa o au o le auauna a le Atua, ia e tatau foi la ona outou faaaloalo mai i le upu a le Atua lea ou te luluina atu mo outou. Faamanuia la le Atua e tusa ma le valaau a le Atua ma le ma polokalame ma le uso nei, ia, viia le Alii. Amen. Amen. Hallelujah. Momoli tele atu le agaga o le faafetai i lau susuga i le faafeagaiga Galumalemana ona o lea ua maea le ta taimi ae faafetai i le Atua. Ia le, o le vaega muamua lea o le tatou faatalatalanoaga e tusa ma le avanoa ua maua ma le auauna a le Atua. Te ua ki mai la le gila o lau laau. A, ia, masalo po o le aso a taeao, o le a faaauauina ai le valaau a le Atua i le soifua foi o le susuga i le faafeagaiga. Ae faafetai tele lava mo lenei taimi, Samoa le atunuu pele, o le tatou polokalame lena pe a valaau mai le Atua. A i ai foi nisi o auauna a le Atua, tama ma tinā matutua, sa tele lo latou sao i le galuega a le Atua po o le finagalo o le Atua, ia e maua foi le avanoa ia e faasoa ai le soifua auauna i le finagalo o le Alii. Tele tama fanau o Ekalesia, nuu ma alaalafaga, ua manuia i le finagalo o le Atua e le taumate, ua toatele foi alo o Samoa ia na fananau mai i le manava o le toeaina lea se i tulou e ala i le talalelei o le tatou Alii o Iesu Keriso. Maua lou avanoa, fai o lea e te faafofoga mai, ia o O manuia lea o le isi tupulaga o lo o agai mai, ia aua le faaauauina o le galuega. Ae avea ia lou leo, fai ma sui o le auaunaga nei, lau susuga i le faafeagaiga Galumalemana, molimoli atu ai le agaga faafetai tele. Tusa foi ma le avanoa aemaise o lou taimi faaavanoaina, ia aua le talatalaina o le finagalo o le Atua, po o le valaau a le Atua e tusa ma le ta polokalame. Faamanuia tele le Atua i le toe taliu atu i aiga lenei afiafi. O le tatalo, ia faatumauina pea le faamalologa a le Atua aemaise o Lana faauuga aua le valaauina o lo o galulue ai. Samoa le atunuu pele, o le tatou polokalame lena i lenei vaega o le afiafi. Faamanuia tele le Atua i le feagai ai ma toe sauniga o lenei aso, aemaise foi nisi o itulagi o lo o feagai ma lenei weekend, tapena mo le Sapati le aso a taeao, i ai le agalelei o le Atua i totonu o aiga, nuu ma ekalesia. Faamanuia tele le Atua, ae mo le taimi nei, soifua ma ia manuia. God bless. God bless.